mexicano y que hoy nos honra con su presencia, acompañándonos en este vuelo, el actual campeón mundial de peso pluma, el señor Johnny González. ¡Oh! Que se ponga de pie, señor Johnny González, por favor. Johnny. Que se ponga de pie, al cabo no está el travieso aquí. Ahí está Johnny González. Un aplauso al campeón, señores. Gracias, Johnny, por esta gran pelea que nos diste en nombre de tus compañeros del Consejo Mundial de Boxeo, Mauricio Sulaimán, que viene allá adelante, que organiza promociones del pueblo principal. Johnny, gracias a México también. Fuerte aplauso para Johnny González. Gracias.